gibi saçlarım açma işlemi yapıldığı için gayet yoluk yoluk duruyor. Kesinlikle föne ihtiyacı var. Bu şekilde at kuyruğu bile yapmam imkansız. Çok çeşitli fırça boyu var. 2 tanesini göstereyim size. Bu kalın olanı düz fön için bunu kullanıyorum. Bu da ince olanı. Bunu da daha dalgalı yapmak istediğim zaman kullanıyorum. Tabii ki onun incesi ve ara boyları var. Saçlarımı bölgelere ayırıyorum. Bu benim için inanılmaz kolaylık sağlıyor. Ön tarafı kare şeklinde ayırıyorum. Yanları kulak arkasından ayıracağım. Ve pensleyeceğim. Arkayı da ikiye bölüp pensleyeceğim. Saçlarım az olduğu için yaklaşık 5 parçaya ayırmam benim için yeterli oluyor. Bunu fönü kolay çekmek için yapıyorum. Gördüğünüz gibi yan tarafı da pensledim. Diğer yanı ve arkayı da ayırarak pensleyeceğim. Burada en önemli şey saçlarınızı yıkayıp kuruttuktan sonra mümkün olduğu kadar iyi kurutmanız, çok az nemli bırakmanız. Çünkü saçlar ıslakken esnektirler ve çok çabuk kırılırlar. En alttan küçük bir parça ayırıyorum. Ne kadar ince ayırırsam o kadar kolay fön çekerim. Isı koruyucu spreyi sıkıyorum. Fırçayı saçlarımın dibine iyice yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi çevirerek, sıkarak hafif yuvarlıyorum ve saçlarımın iyice gerilmesini sağlıyorum. Fönü alıyorum ve gerdiğim bölgeye fırçanın tam dibine, üzerine değil, fırçanın tam dibine fönü tutuyorum. Fırçayı çevirmeye devam ederken fönü tutuyorum. Fırçayı yuvarlayarak aşağı doğru çekiyorum. Böylece saçım iyice gerilmiş oluyor. Eğer aşağı doğru iyice yuvarlarsanız fırçanızı, saçlarınız içe doğru yuvarlak bir şekil alacaktır. Aynı şekilde dışa doğru da yapabilirsiniz. Anlattığım gibi fırçayı saçlarımın tam dibine yerleştiriyorum. İyice geriyorum. Fön makinesini alıyorum ve fırçanın tam dibine gerdiğim bölgeye doğru tutuyorum. Fırçayı aşağı doğru çekerken fön makinesinde onunla aynı paralelde aşağı doğru indiriyorum. Ben Marathon Etap 3200S marka kullanıyorum. Çok uzun zamandır profesyonel salon tipi fön makinesi kullanıyorum. Burada en önemli şey saçlarınıza zarar vermemeniz. Fön makinesini tutarken aynı yerde sabit olarak uzun süre tutmayın. Aksi halde saç düzleştiricisinden hiçbir farkı olmaz ve saçınızı yakabilirsiniz. Diğer önemli şey de saça çıkış yönüne doğru fön çekmek. Gördüğünüz gibi arkaya doğru olan bu saçımı arkaya doğru uzatarak çekiyorum. Aksi halde yana doğru çekmek kolay olsa da arkadan baktığım zaman bir perde gibi saçımın açıldığını görürüm. Tüm saçlarıma fön çektikten sonra ön kısımlara geldi sıra. Eğer saçlarınızı ortadan ayıracaksınız, bu şekilde ortadan ayırarak sağa ve sola yatırarak fön çekebilirsiniz. Eğer yana yatıracaksanız saçlarınızı istediğiniz kalınlıkta ayırarak hepsini sağa veya hepsini sola olacak şekilde yatırıp fön çekebilirsiniz. Ben bu şekilde ayırarak bir kısmını arkaya, bir kısmını öne doğru fön çekeceğim. Bu şekilde saçlarımın arka kısmının daha hacimli durmasını sağlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi fönüm bitti. Parmaklarımla ayrım yerinden ayrılması için destek veriyorum. Parlaklık vermesi için John Frieda Freezies saç spreyi kullanacağım. Bu gerçekten çok işe yarayan, harika parlaklık ve ışıltı veren bir sprey.
Her tarafına bolca sıkıyorum. Dümdüz saçtan nefret ettiğimi söylemiş miydim? Hemen karıştırarak kendi halime geri dönmek istiyorum. Yapılı saçtan nefret ediyorum. Dümdüz, kuaförden çıkmış gibi gözüken saçtan özellikle nefret ediyorum. Şöyle biraz daha bana benzedi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.